Martangi yang mahita. Ale Tuhan Dewata, mauliate ma didenggan di basami, namangaleho partikia dihami laho manangi ho katam nabadiai. Urupi mahami laho mangatusi jala majalo hatami. Amin. Horas madihita sude. Turpuk jamita di minggu tasadarion minggu na pasapulu opat todung Trinitatis iman atar surat di buku 5 Musa bidu 4 ayat 1 ayat 2 dohot ayat 6 1 ayat sia tapai hutihu ma hujaha madihita. Nuaing pe ali Israel saitangi homma aturat dohot uhum akana hutonahot tuhamu si bahenom muna asa mangolu hamu jala masuk kamu tutano si teanom munai nani lehon ni Jahoba debatani upumunai tuhamu. Dang jadi abba-abba amuna tuhata naung hutonahoni tuhamu. Jala dang jadi oruam muna siani. Ikon raduta muna do akatona ni Jahoba debata munai naung hutonahoni tuhamu. Atong raduti jala ulaho kamu ma akai. Ai ido gabe hapis taramuna dohot hapat tasomuna di adupan ni akabangso. Iadung di bege nasida saluhut aka aturanon gabe dohonon nasida ma. Bangso napistar sahali jala napatas marroha do bangso nabulunon. Aitung bangso nabulud dia ma songoni jonok akka debata songot Jahoba debata tai. Manang pigahali pehita pajau-jau ibana. Aitung dia atau aitung di bangso nabulud dia ma adong aturat dohot uhum natigor songon sadok patikon nahubahed dia dopa muna sadarion atong raduti madirim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham dijamita akanaung ni ida ni matam asa unang talus sian roham salilik ko mangulu jala ikon pabotohonom mudo akai tu aka anakmu dohot tu aka pahopum ima sahakna. Uria na hinaholongan ni tuhata ditaringoti si Musa do marhite turpukon akan namasa di 40 tahun nasalpo. Disosohon ibana ma tubangsoi marningot panugun-ugun ni debata di nasida di nama molus padang pasir jala dipodai nasida asa marpanguluyon dohot setia tu debata. Uhud bagas do di patorang di buku 5 Musaon taringot tu padan nabinahin ni debata tu bangso Israel uju sosahat dope bangsoi tari partu tano Kanaan. Marhite padan nabinahin ni debata tu bangsoi asa naing patuduhonon nasida hasatiaonna marhite natoktong mga radoti dohot mangulahon patik dohot uhumi. Maka holongi ibana sian nasaroha laho madapot tano baga-bagai laho masuk tu kehidupan na ibaru. Jala turpukon ima naing patorakot tuhita debata memiliki tujuan dan maksud khusus tu bangsona dung sahat nasida tu tano perjanjian ima Kanaan. Laho mencapai tujuan dohok maksudi ikonadong do standar hidup yang tinggi, gaya hidup, pola tingkah laku, standar moral dan perilaku nadumenggan di bangsona sian aka bangsona adong di haumaliangna. Ahama standar hidup nanidok na dison ima ngolu na hobar tu uhum dohok patik ni debata. Asa marhite turpuk jamita sadarion adong maopat na ikon ajarata patol hason na tuhita dia ma standar hidup na mangolu hobar tu uhum dohok patik ni debata. Na parjolo di ayat sada di dok. Saya tangi homma aturan dohot uhum na pinodahot tuhamu. Di bona ni ayaton marhite sema ima di bahasa Batak na marlapata tangi homma jala di bahasa Indonesia dengarlah na marlapatan
Diparatetehon dohot dicermati, disimak jala diauhon tu roha, tu ate-ate dohot tu pikiran. Ima nagabe alat kontrol disaluhut jolma asa unang madabu tu tindakan na salah. Ahado na ikut ditangihon. Ima aturan dohot uhum ni Jahuba naong jinalo ni opunasida na jolo. Ima songon bohal ni bangsoi mangadopi bangso parbegu asa unang tarela nasida tuha porseaon nalipe. Asa bui nasida masuk tu tano naong niwarihon tu opunasida. Hataon dipasaha si Musa tu hala Israel secara kolektif. Sada donasida diadupan ni Jahuba debata na marhato poton dohot na mangaku tu ibana asa dibege aturan dohot uhum naong diajar hot tu nasida. Asa dihangoluhon, diulahon, marhite-hite pabahenan. Si paingot do turpukon, patotahon taringot tu akan aukea. Binege dohot ni guruhon, ni parsiajaran na salpo. Alaboy do dang takas ni atusan, lumobi ma songod dia mangauhon, manang menerapkani tu parngoluan si ganopari. Mangulahon tora manang aturan dohot uhum nasiat debatado dalan laho masuk dohot marnapunahon baga-baga ni Jahuba. Napaduahon siat ayat 2 takas madiodolhon. Dang jadi abba-abbaanmu, jaladang jadi orwammu. Wasa dang boy abbaan dohot mangurui aturat dohot uhum ni debata, alanung ngasikok betora manang aturat dohot uhum ni Jahuba naong niajar honna. Nasopola rikok betabaan manang oruan. Alay narumikot ima mangulahon obartu na pinangido ni toray. Uduk tu Jahuba debata nama bahen marasing Israel akabangso na Liban. Dilehot do uhum tu bangsona, uhum na tadi sian aka uhum na asing jala diday nasida do parbue ni hasol hoton tu debata. Napatuluhon ima na nipasaha na sian ayat onom sahat tu ayat 8 na madok radoti jala ulahom mauhum doho patiki mga radoti doho mangulaho patik ni Jahuba naing dibagasak kasatiaon. Halak na mga radoti doho na mangulahoni pabuan na makaholongi Jahuba do nasida disi. Ikon aplikasi honoton ni bangso ni debatama uhum doho patiki. Asalam marhabiaras situtu bangso na humaliang dopak nasida. Ay molo saluhut bangsoi mga radoti uhum doho patik ni Jahuba gabe lampinarguguan ni Jahuba mabangsoi. Asa gabe bangso na marhapis taram manasida martibakon bangso na humaliang na. Bangso na bisuk doho na pistar ima bangso na patas marroha. Cukup bijaksana mangadopi akahamaolon dingolu si ganopari. Dang murah-murabi bangsoi sumurut sian adopan ni Jahuba. Ima padan naong diwarihon ni Jahuba tu nasida. Macay jonok situtudo Jahuba tu bangso na niya sian nai. Ay nunga sian narobi di masa ni pajuon na tu si Abraham. Asa gabi bangso na bolon jala habaoran ni paso-paso nasida tu bangso na humaliang. Songonima nang padan na tu sadok halat si ihuton Kristus. Gok paso-paso jala las ni rohado nasatia maka porseai ibana. Na perpudi ma imana paupaton sian ayat sia didok. Radoti dirim jala parhamaul situtu todim huhut pabotohot tu aka sudut na uposo mewarisinya kepada anak-anakmu. Todi pangarajayo diri ido nagabe si jaloon ni sadok nama kapo si Jahuba. Asa unang manibil sian uhum dohot sian patiki. Totu jupak kitai molo say toktong mapurus sita tu ibana. Unang lupa kacang akan kulitnya. Molo tung rope akan nadinggan
unang lupa diri hita. Alai saya toktong mata hamalateho ni tu debata. Di saluhut pardalanan ni ngolutta, taingok matoktong debata di jolutta. Asa diiring-iring, jala ditogu-togu hita. Unang lebba, alai toktong dungo, marnida pabahenan ni debata di dirita. Pengalaman ni haporseaon na mga raduti diri, di panugunugun ni debata, huhut mangolu di uhum doho patik ni debata, boy doi gabitiruan, teladan, tu akka sudut na uposo, asa nasida pe, sesudah kehidupan zaman ni akanatoras, toktong mangolu hobar tu uhum doho patik ni debata. Laos ido nagabe warisan na boy diwaris sotu nasida, laho mangatusi holong ni debata naung mangalehon tano perjanjiani tu akka opu nasidai. Asa nao patomma akka amang inang nabui mangurupi hita bohado asa tok-tok kita mangolu hobar tu patik dohot uhum nasian debata. Ternyata dadaholan na manangihon alai ikolobi dutahe didok radoti dan lakukan. Manangihon uhum doho patik ni debata macai ulido alai moloholam manangihon do didok napa oto diri doi. Songon natar surat di Jakobus sada ayat 22 sahat tu 23. Teori berguna bila telah dipraktekkan. Songonido nak katana naung tatangihon ikot teradoti doi asa marparbue. Haporseau nipe songonido anggo so adong pangulaon na naung mate do hadirion na. Jakobus 2 ayat 10 pitu. Pabahenan ima bukti na boy dibereng dinilai sahalak sian ngolutta. Praktek haporseau nido na boy mangalehon nilai tambah jala na boy mangalehon pengaruh na positif tu na humaliangta. Pangarado tio di uhum do patik ni debata nang hata ni debata ido identitas ni akka na porsea. Alani i waris sonot tomma itu akka sudut na uposo. Asai nagabi panugunuguot tu nasida songon nabinahin ni si Musa tu bangso Israel manguluhod doho mangajari. Asa polin marhauduhon tu debata. Amen martangi yang mahita. Mauliate madiho debata na mga luasami manangyo katam na badiai na mengajar hot tuhami asa saliling ngulu nami di hasianganon marhauduho kami toktong tupatik dohot ajarammu pergugoy hami tuhad di bagasat dimi asa unang manibil ngulu doho perdalanan nami asa sudeta hena ula ami obar tulomo ni rohami. Amen.